Sheffer Gatefold to Tróna is second Sugati Cionn Átha God Guntain Iarmhí Cluiche Ceathrú Ceannais line fé fethe tá going an Tróna idir an Iarmhí agus Dara agus tá Tróna slach fluch fuór ach is sin ráta tá slú das bail isteach an Cluiche áirithe sa Tróna. Cluiche Ceathrú Ceannais áit ins na bouty Laighean an dúis tá andas na bútóirí sa Tróna agus deise goinge súla chafcan caing ar na fórna a bheith Dulcan Park an sa Tróna. Tá snomí leis an Iarmhí agus an cúigur dia céine Dulcan Park an sa Tróna is a bhuaga goine Átha clia in san bouta Durnach. James Míchéal hosnog sa cool agus tá lína lán cúláidir le Taylor Slevin, Ty Masterson agus Adam Glynn. Sa lína lechúil Tróna don Iarmhí tá snóid Conor Daly, Cian Whitney agus Brian Doyle agus Bird Cumas Galar Parker for Keelan Condell cool agus coolína goine Átha clia agus taobh le siúd Christor Armsby dar nó a bhí ar Iran Búchach Corny Ógáin Ryan Seachtaí ó hin. Donnacha Maguire, Will Scahill agus Mikey Weir, Bertella, a bhí ar an bhuirean búchach sinna coláiste bhuire agus an son in san lína lán tosig Matthew Torrington, James McHugh, príomh scórálaí na fórna goine Átha clia le héana sé agus Cillian Rochford istigh sa cúnga eile. Maidir le Kyle Dara agus fuair an láidir ríist rounathe ag Niall Cronin. Charlie Carroll hosnog sa cool lover agus ríist éad láidir cosint to be fearramach Tróna de haspántas má ón Murta Shixalor, Liam Kelly agus Finn Dowling in san lína lechúil. Tus nóig Evan Boyle agus TJ Nolan Laura Parker agus tosathe bríomhar gomak cé nach raibh gá cluiche godí seo go mórtas line for Colin Moore and cool agus trí coolín sa cluiche Durnach a gcuine Íomhálaí agus san lína lán tosaigh sin bríomhar gomak Cian Keaveney, Ewan Coutser agus a Shig sa cúnge ifir cúnteag Ronan Kelly. Se gacrad nach mór olivantá Cionn Átha God tan áit lán go baristigh sa seastáin agus dína a fáilt fuing déigant ón máiste Craobh bhíonn Tróna gááling ach le beidir fiche nómad anús an bháisteach sin a stelle anús áringe ach mar derm se áit ins na bouty Laighean an dúis dos na bútóirí an sa Tróna tá gaoch láidir go má is séidir mo an sá freisin tá na tilhail se lasta beidir goil méid I lár a brán ach é sin ráte nílacha úntach ach irid. Well an Iarmhí an chéad fáte bhí cluiche bocht go macha gcuine chun dé lú agus Kylidir 3-3 go gcuine dó cuaig ach an son an dá cluiche Durnach casan tíide ina bhábhar agus gábhua gcuine Loch Garman in céad lá hina cethartí go gcuine dó hocht agus an son an taspántas mór sin an teachtain sicata gcuine Átha clia. Sár haspántas búd a phrícholína go deir dó sé díag le dó 3 díag. Son ar Dave eile well bhí Kyle Dara in grúpa 3 am lína grúpa nach raibh ach 3 ar an Pórtacan agus cilíonn sin nach raibh gá cluiche cá. An dá cluiche go dain búite ag Kyle Dara in chéad lá a gcuine Kyle Fantáin 3 sé díag le nád an agus an son an tarna lá fuair ar an Ceannais fear ar Íomhálaí héana 7 díag le héin a 2 rud a cilíonn gúil an dá iarn casa gcuine Míchéal an sa Tróna dar nó tá rá ar an hena féin tríd go dtí na bouty Laighean sin iad an dá iarn a bhí ag go bar grúpa héin agus grúpa dó an lú agus an bhí agus an cluiche eile Ceathrú Ceannais do le raig freisin Tróna se sin idir an Longford agus Íomhálaí. Gacrad beag na Olivantá dá héamh imeisteach I leabhart le chéile I gcearcail don Uairnach na banistóirí stig ag leabhart lochamá an réiteoir Tróna sin é fear Átha clia Ian Howley agus a iarn na má leis réig comá gur tús an cluiche áirithe siú taobh leis Tróna beag sémas fear leomh le clia agus an son éimean drumgúil English comá ag taobhú leis na captain tal seach an son fear Laura Park na Iarmhí an son sinna Christor Armsby agus mac le Tom dar nó dhimmart an chunta ar na blianta fach fear sethe fear an son ar iardacht agus ní héanúna nach me se dul seach gur cahabh in orda na Peile ag an tús antá cór láidir chuí a sé ó héamh na lábh deise seachtaí taobh na lábh clé agus sin a fearramach an sa Tróna. Cúpla ahrú déanaach má se déanta ag Kyle Dara ifir fithe cethair tosnú in an cethair fithe héin in an cuaig agus 9 a gcóir 3 má se an sa. Réiteoir cinn tú go bhfuil gachtain ins na háiteach cearta agus chur na gaotha insan chéad le Kyle Dara ceanta cat in orda ach an fear mór Laura Park ag gur brethir gan árasa ní airíonn leis I dar an ceanta ibrethnáis agus se chunganis Kyle Dara Callum Heavney Iad gur tús mad ar nó an buntáiste baile Tróna ag an Iarmhí Liam Kelly inis le sellh ó bhaile an bhuilean. Gus ar
clachta in the park in the tape here and so, you know how God. And a chudosh the club and so, Deshanish, leis a gitog and counts on Irit Keen McKevitt. Toshige, and well, Neil top. She Dyrek Foril Vin Weirder Go Chorla. Gitara, Launa She, Hernasher Nacosta, Agus, Ishin Rocha, Foril, Agus, Stray, Gitara, Marshan, Kikamak Lashakto, James Mitchell, and Slew a Balu Stachagoni and Sotranona. Fad Galore, Leshen Gixon, a Tilheil Shalasta. In order to Hainshid, a Reach and Far Morshin Lashelev, Ormsby, Machti and Tavesa, Rao Dimmerhori, Lesh Connor Daly, Chéadsean Stranona, ag an Iarmhí Dollar Announcy, Trichanoman and Tave, Caig, Turva going on so Stranona, Shashin Mohammed, Cormac Adair na Himmerha, Megan Breshik Tastal, Hunna Forna Shah Scarun Tony Michéal, Macarish Daly, Nish an Iarmhí, Bogagama Stig, Oscore and Cool, Nish Shaxon Nimmer Donica Maguire, Osna Shamroga, Savulin Gyaragus, and Ishti Matthew Thornton. Nomad Bedna Cattinson, Elaine Tile, the score Gafol. Near Vianish, we blew Macon saw some island Tactin Shakata. Connor Daly reached. And upper cousin to Ledane of Egg Kyle Dara on twos. Trilogy Chapter Shako, Taylor Slevin. Our Ledane of Son, Egatera, Ira Dulce of James McHugh. Haina Shea and Tactin Shakata, Tough Farah Mahayan of Son Air, McHugh and Tarn Eric, Favru and Son, Carrick Taston, Nilain Taki, Egatera, Irene Leshtal Hernash, Agus Shakungan Iarmhí Rish, Nilain Khalish, Turn Raytor of Lackley, Agus Irene Lone Pass, Shinna Smack to Godass Son Mikey Weir. Then the Kahar, Vu Corny Ogond and Giador. Mliana, Cluiche Devura, Inson Willing Car, Cormert Mahanson, better in Kdesh Chanona, Gicush, Nabroga, O Will Scahalofak, Agus Irit Gariona Gashudek, Turlinged, Aryesh, Agus Forin, Osha, Coolin and Tave, Straight Chanona, Catain score foes. Mission Kikamak Le Tachtanson. Charlie Carroll. Smacht Gadassi Kyle Dara, Topert, Thunder and Dalata, and Prab Kosha Maratok and Son Agus Desh, Agun Couser, Taktashakins and Immert. Peter Commands and Daw Cleha, Peter Mivontosh and Akrefak and Daw Clehaka, Peter Carrigan Count, Bresh and Tactan Shkata, Ignir Vegas, Boom, Agater, Iguna Ohaklian, Count on Immert Treedak and Lawn Cooley, Ty Masterson, Albetish in the Smachtu, Anna Felladora Shahe. Danella for Corny Ogon, Reinschachtan Ibeko Hin. I guess, well, it should be gone in Contour to Gonzona, and Raytor Gligan and Immertuller Reich and Council Immerhut Treed on Son, Daniel Colbert, Smack to Gadassi, Colin Moore and Sinead for Contour to Titum Hernashans to Ty Masterson, Sposs and Ishak Ruhui, Kyle Dara, he'd brew to Macharish last month and Stua. Karen Omid Bregna Cata, Neelain score foes, Igun Ahagad, Nish, trailing Rory Lawler Taktashach. Leshen Tas so got log here to shoot the guitar. Agus an tarna count Foril like Kyle Dara. Cornagui well if Armachar na Bratkan saw evolve for Kyle Dara instant Caidla. Goika Dakar Gama host Saveda School she shade the Saulus and Owl. Chama le Tevulo. Leshen Kikamak le Chakto James Mitchell. Reached Fad Gama le Shigikson. Shlanin Shahar Gahainga, Agus Ta Bert Kyle Dara Girgay Hall Kedor and Son Ta Oberle Dana, Vakta Trur Stigan Son Kurshakar Kyle Dara, Agus Killian Shashin Wool and Kick, Sarnoon Prab Kosha Maratoka, Makofada, Le Callum Keaveney. Oh, pass, Agatera Umerka feeder a Girgay Kurshakti Ronan Kelly. Agatera Erstragus, Tree kind of chance in the Lua, Imaher Foril, Kyle Dara. Makala Marshall attacked James Mitchell. Kusha Deer Treed and Lorlish and Cup Count Dernock. Tave so Raunaha. Well, the Ormsby here in order can smack do. Egatera to Shalfar Nash, Egan Iarmhí as a Chuck Treed and Son to Donica Maguire. Sposs better and Tave Sonish, Trilly Connor Daly chacked.
Macafala Matty Thornton. Nishakung Thornton. Burton son Di Halavu Bjognak e Kyle Dara. Ach an Tolish and Iarmhí Shinna Kamad. Agus Egadera. Achhursal Kadin Taves are reached. Pass Cluiche Shakti Connor Daly to spawn come on toes. Caron son of Laighean Trey Brian Dial. Dial a Kirkalu Stak last month and Stu Goni. Nish Will Scahal. Better Drisleáin Coolin and so. Dear class month and Stu on Council no Scahal egg Tashtal. Agus Toshaga. Goff win to Masha. Or score and son. Egg Will Scahal. Agus Kuntas na Hirvi Oskelton so. Or Direct. Ishvider Bra fine Cluiche Gaon or so. Kick him reach Charlie Carroll. Skirn in her Gahinga gus Dara. Haran Lena began kick Tave Lena e Kyle Dara. Gary can Mara Hoganton son or Kashi Dull Hernash. Shesha Hernashti Finn Dowling ach ni count Mahish in a raker. Began turn chance to get in a Smachtu Brew Tackleshako James McHugh. Taun son le Kyle Dara in a glana. Dáhave fault Corey served Míchéal Fosen saw. Buntosh the Peile get Iarmhí go Slooney smoke a kintek takulo. Shaston and Wilmid Lawn Gabarin can't so Slowning shed the law for Rory Lawler. Costin come back in Iarmhí and two Sinish Ben Ryan. Tráchtaire and Valuta Daniel Colbert. Taves on ish. Ronan Kelly, Valley Ohi. Kelly Rishin Jasog, okay, Shin Ro Garda Dara. Shakti Love James Mitchell, agus Ace Kigashu, Tráchtaire Eglana. Passing it, Garda Gamahanson. Kinton Brew, Shiganson Kyle Daragon found Liganton Fell Tráchtaire Eska. Callum Keaveney, Girigay Stoppin son. Dara, Gentleman Dalamaka, Jonathan McGuire. Garden Lena on a Frewer Fadden son. This kick Tave Lena get her off a cake on Iarmhí. Oh, no, Kata. Can score one Fekish and an Iarmhí Fuinte. Oh, Will Scahalagus or kick Biahe. Love Nordigan Ray Torrance on Buntosh to Tarrant. Agus Egadera. Toshe can never come tossing agus and kicks her attacked Masha. Egg on Iarmhí. Round a dull Hernash. Shakun Connor Daly reached. Parvat intelligent for inshallah Shaktani Biaganus. Dimar Helishon Spons Kate Log when a Kunta Lou Actar no she done Lou Cur in the Blina Shakata. Connick Fouser Hergus and son and Boo and Tacton Shakata go now Clea. Trish Spragic into Hartov. Reached over Vachanish in a command. Carrick Castal and son. Guitar Schlaun had trick of James McHugh. Takara Shakar Shuga Kinta. Dirico score in Ray Torish and if our Clea in Howley. And kicks early tacht again Iarmhí. Rachel Clark come on Laighean McEvitt. Agus chance go make Carta le tacht. Agus Tágadain Masha Carta Bui Laighean McEvitt. And kicks early tacht. And this is an Iarmhí Corlish her going on son James McHugh. Her Nasher Nacosta Sawston kicks Air Hogan to Hain. Iarachtar a fine to Masha Vega Gest. Agus a last mod and Stua. Gun in the Gui Fish a clach to Shachs Coolsh on his Tushka. Deshin Faris Par Vedu. Done for an O'Toole. Voshtikshin Glanta. Furgama. Lorna Brown. That's a don't quit on James McHugh. Mission Rachel Sausta, Shachunga Ears, while Nirian Shatanga Volun to Cluiche and Acre. Agus Ace Kyle Dara Tactic position in Glana.
den moment go léthe tá Cattinson, ní leach scór amháin feice fós. Is sin ó iirecht Will Scahal. What's the numbers? Agus, well, Kyle Dara bhí trí cén de seansan uair fórílacha. An dá hé fós ag Ceathrú isteach an sá. Seacún is Rory Lawler. Passan na Marin is. Ceannais fearr Kyle Dara. Evan Peile is. Geirtol tríd, Sláine tríd an son, tá Ceathrú Cúigar mór haimpel ar an son agus Camádatha Átha dear réiteoir go deir ach ní raibh duine ná Jorí in aice leis go bhaith sin pas a hard agus ag deire ceann son na teachtamach ag an Iarmhí. Tugann to go down and teachtamach leis go nóir sá. Agus mas ó gur cumad Kyle Dara roiada, tá sé cumad roiada in is ag an Iarmhí. Réiteoir díreach an aice leis an immert má se cic séir le teachta Kyle Dara agus beidir inis tá lína bán taringe iirecht ar a chá feinte agus deis na fórna chotharmún sá i gcioná gad. Nis sé Jimmy Lynch. Tachan na ceann na hógan, tá rán a dul ar náis agus tríla sé teachta seach ar Easter Dave sá. Nis seacún Daniel Colbert. Callum Keaveney, Sláine tríd ach lách iirecht ag a deire ach bhí chuirsteach ar siúd feicethe sa bhar scuil sé leis agus cílíonn sé sin inis go mbeidh cic sé ar eile le teachta Kyle Dara an ceann níos congrid an cúil ach ilíonn céir go maith an am céine deis ar teacht ar chlár na scóir dos é nómad caite. Ronan Kelly, Hogan Council. Ní ceann éasca ach be sé ggéireann ceann a rórú más féidir thar an trasnán. Seacún is iirecht Ronan Kelly leis an deasóg tá ceann toiste go maithe cúlín amháin a bheith aige agus cumis sin tá cúntas Kyle Dara oscailte scór son ag Ronan Kelly. Kick le teacht ó James Mitchell. Taobh so round agus gur dul go fáil le Christóir Ormsby. Smacht a gáil an ordas na frach an son. Dint agus snasta go bharlár parca. Tá sé láidir san éir níléon ceist fé agus chur seachar an son a deir an réiteoir Ian Howley agus kick séir le teacht ach gádómh dul ar náis agus é hógann de ríist. Leis fág an son fé Matty Thornton. sé ceircúlín an teachtain scata go nátha clia. Idir chá chóir le bhíseach ag deire, trasna an son. Gus deis ag Ty Masterson teachtar an ansaí dóibh. Leis Taylor's Levin, tá sé cinú go bhfuil dóhan daoine chumad ar an as agus tá an is. Fear géir an son ag an mhuir. Spás stig an son ag Brian Doyle. Doyle fear an son pass Cluiche an son agus beidir bhfuil céide Sean O'Neill Killian Rochford ach tá sé sin go bocht. Uig siúd agus éasc ag deire Charlie Carroll. Coolbar Kyle Dara obal teachtamach ríist. Scóráil aníisiil ar fad antá. Sin Ceathrú nómad díag. Dóin ag a hain agus obair le déanamh an son ag Liam Kelly teachtamach tá breúar an son ní mórdómh airitán fel caiilte ar náisiir an tarn irt ní léon takeíocht le teach ní féidir an fel a hairt uig agus ag a deire tá fel cumad roiad ag Liam Kelly stig agus kick séir éasca le teacht ag an Iarmhí díreachós cór an cúl. Seag James McHugh. Chans go siúd tránóna ó kick séir díreach Gardan cúlaga sé cúlín an teachtain scata go nátha clia. Tosaí bríomhar browsach cumasach a sethe ach ní tástáil rómhór é sin do ceart go sinnig sin bhearnamachtaí péirantá. Se déanta go maithan son ag an lán tosaí trína ag a hain. Iarmhí níos fear go dtí seo gur clár na scóir ní leatra ach gá cúlín. Counts on a dull of over in the Iarmhí.
I'm just slú das balléisteach an Tráchtaire an Seastán lán go bar agus go leor daoine seasamh ar Dave Howell agus ar an dá héamh den Seastán freisin. Sin ag scior a thar go hainge. Pass all in an son gan Iarmhí. Right in Rory Glurd na Peile bit will deis agus oscailtí an son stoppa ar an lína an fód Seastan son ag Charlie Carroll. Agus well tá Donnacha Maguire sin ta sigan son Corleis beidir go meg tastáú gur gan tamlín tá sé America cumá an son isteig agus ag ar an kick le tacht. No prab cosisiom mar tóg an son ag Kyle Dara agus ag Ben Ryan. Nish. Ag brise an tosa go mar an son agus scoir tastáil gan éon cúlín amháin ar clár na scór. Sin a Tráchtaire gic séir ag Ronan Kelly. Cuine córna chuí in san chéad le ag Kyle Dara an son. Nis tríle siad an taobh sa ríist. Evan Doyle. Evan Boyle beceirt mar rá. Agus Imar tríd go Cluiche an so go fada na Callum Keaveney dí halahú beagnach ag an Iarmhí ach dint go maith Kyle Dara sin a gáiltar náis a tá cosan go maith an Iarmhí go dtí seo. Má go fada le Ronan Kelly tá go bháin ar clár na scóracha. Nis deis ag Rory Lawler. Fáca mac a ríistí Daniel Colbert. Taobh Howlinis tá deachirtí dul tríd an son. Anna cosan tar fáil go dtí seo ag an Iarmhí. Nis bred goil deis an son tan fart bog am han pastí an son a cuid sin ach go háirithe a cumad an son iirt blocháil tar ríis an son agus well ag an Iarmhí brásás leis an gosan go dtí seo. Teach amach an éasca tre siilbh a Kyle Dara agus nuair frisin si contosa contóir go cinnte. A go bhfuil le Cill Connell. Nis deis ag Mikey Weir. Fúr se fúr tá chun Tráchtaire seachnis go fáil le Taylor Slevin. Slevin tre sé sin a chamad roá de bhfuil ar éigen ach tá réiteoir dínar sin an Tráchtaire. Kyle Dara sé briseach tre Ronan Kelly. Tá lús a cluthe ach dtír deachtaí an dáhéamh teachtar an scóráil. Does é nómad fáca seachúgan sé brise trí Callum Keaveney pass all in tríd an son. Obair le déanamh casan an Farlár Park Evan Boyle. Ach tá sé sin go bochta go deir ar fóíl Kerricain na seansan in isir stré. Fannan an scór mar a bhí trí an aige héin. Ar an áitiúil fós in uachtar an sá. Amach ríiste teachta James Mitchell, Cluiche amach, leis de kickan amach, ach ní le cúlín amháin céilte ag go bhfuair an go dtí seo, be sé sásta le sin. Ríiste bín iirdeach a gcónaí leis na kickan uig. Agus Spórt ó Iarmhí go dtaineann dul an fel chéan an son, agus ní airí lohéis sin na samachú. Carnáis a Kyle Dara. Banastóir Farristeach an son sin in Niall Cronin. Banastóir na Iarmhí well sin Kenny McKinley. Nis deis ag TJ Nolan a chuban Naomh Lárás. Ceann san bhí sé Craobh bhfuil an son ar clí. Ach jo sé kick séir tá thora. Curisteach ar an son agus iirecht éasca go mála teacht dúr chós cór an cúl. Leis sé Jimmy Lynch. Talking in Kempson Hogand. Lína trí méidir díagansá. Deis an bhearnas lúchard na fórna ar fihan ómad. Tá iirdeach aige, well, tá fel sin tríis an fork ágant agus, well, an cúlín tucha go deire, bhí muir amháin arach go raibh sé ar fóríl ach tá an tarna mé an aice leis an mat tríis sin a hart agus tá sé tucha trí an aige dó má se. Bhí iirdeach go leor ann an son ó iireach Jimmy Lynch. Den ómad fácas chéad le, Kyle Dara teach de ríist. Tarrant go cinnte sigan son lámh an orde ar Craobh Ronan Kelly. Agus an fáiste Craobh sin an ús ríisteoirí.
Lína Taring agus deis an trosag Ronan Kelly. Cúlín amháinnig ó chiicséir ón spotta chéin a bheag nómhór. Má se be sé muíach gur féidir an ceantanna chur Haran seaán agus na fórna Hart ar chóscóran sa gan deis ag ceachtas na fórna ar cúlantá. Se chun iirecht Ronan Kelly tá sé sár cúlín an ag Ronan Kelly. Fórna ar chóscóran géh out of John Ona. Chun James Mitchell beag tí mabaidir ar Iarmhí nach bhfuil cúpla scór sa meisir clár na scóracha. Bhí tréimh si golóir san sa chéad den ómad go raidir Ceannais. Ach díogar ní ganis Dara Ceathrú in action. Leis spéisiúil cumá go bhfuil Dara treis an cúpla cic amach déanaach ón Iarmhí a bhóchant, rud nach raibh tarlú sa chéad den ómad a chuirid. Leis se chun aríist Callum Keaveney. Ach tín taobh hail tá níos móta bheith snachan le feiscint inimir Dara le cúpla nómad nús agus fán ratha ortha. Iarach an Tráchtaire an son agus tá sé sin go háling Haran seaán an son go lán tosaí Ún Cowser agus don céadúir Seanóna Dara gafa an tosaigh. Trí cúlín as chéile. Godain trí cúlín in imimecht trí nómad go le. Ag Dara an agus well ba si brasásta. Leis an International cúpla nómad nús a ceanta gard an lína ach an cic taobh lína fábhar Dara rís gachrad a dul na fábhar le cúpla nómad nús. Cinnte an son creadún tá tris fás anta le cúpla nómad nús. Rís tá bhór déanta féis Dara le blianta beag an nús. Ben Ryan. Deisna sig Rory Lawler. Ceann ag casa bút thart fé an cúgu ceann na se tá mithir stré ag Dara gan ag iirecht bháin ar fóríl ag an Iarmhí. Seach nómad go le fáchas sa chéad le. Cluiche nach bhfuil omláin tacha chun dúiseachta go fóil. An gheol go bhfuil go leor peladóir machar an dáhéamh amachanta ach tá na cníl go bocht go má fuair fluch agus an fárc bog go maith an áit gan tá freisin. Well, tá fear Dara sínt an son sin fear Lár Parca Evan Doyle agus cilíonn sin is go bhfuil an ceann mar tócathe ag Dara. Seach fan le Rory Lawler. Callum Keaveney. Jimmy Lynch for sé iirecht ó chiicséir ach an ceann ag Turland go contúirte ag Prabba ag Dara ar fóríl sin sé cheann de seansan is ar fóríl acu. Scáhan faring in order go leordín an Seannais í siúd nach bhfuil an táleotha a bheith stig sa seaán. Chur gaotha sa chéad le Dara, beidir nach bhfuil có láidir is a bhí an tús ach buntáiste se hé fós. Taobh so ránathe a sé gig agus cinnte fellih nach an orda san éir. Tá Masterson ag iargé smacht agus déanta go maith san aige. Siar a hain se siúd agus deis ag an Iarmhí teach an tosaigh. 8 nómad an scóir dearnach acu sin an cúlín an James Míchéal chiicséir. Ard go maith an son an réid torba ní chin sé rud bunos ceann le sin agus deis an son ag Ben Ryan Dara chur ar an ón tíris smachta well las smachta beag an tarna seansa go Dara. Leis go fada Daniel Colbert. A bogan níos fear meas na dosa ó Dara le cúpla nómad nús. Fear Lár Parkinson ar eistí Colbert. Well tríle sé iirecht ar gá feinte ach a ríist ar dheis agus ar fóríl sin seacht gain de seansan in isis tar fóríl acu. Iad fós éon cúlín amháin chun na maithasa. Agus cú nómad de gan am fáca in san céad le. James Mitchell in isis leis an gic. Cluiche nach bhfuil únta go dtí seo ach am go leor chun feabhs le teacht ar cuasaí i ríis Dara buchan na gicin amach son. Ben Ryan ag taspáint go maith Seannais.
Ac ydy gymig dyna yn oed nis fiar lastig. Nis, ta si bra ffain ac na pas na saulas yn awl to hogand. Peile richt, ac ti'n teif hawl. As goffan le Rory Lawler. Spás Peter Nish, TJ Nolan. Nolan a Cara Treed on son leis an tasóg. Laighean ag Dara tarl ha cúplóir an so tróna seachtaí láh an cúlbar tá fear sínta chomá ho Kyle Dara agus réiteoir chun an ceanson na stoppa agus be Cluiche ag tastáil inis stigan son ó ar Kyle Dara tá sé sínta agus well tá lucht Leiche tastáil an son agus neach chuir de Harlan son ach Beg Cluiche tastáil tá réidir marthóirí is strach as chéile i lár parca na héon bhathe sin ag stad seo par dus na himmarthóirí dul isteach le chéile agus tá stadan son de chuirtú agus réiteoir chuna cearta hartá láthraach bán buin de stad sé sin agus Beg Cluiche ag tastáil bula sa cheann fuit an son istólam córa tá fuite gums an son ach well ní hastín bhainge le héidir rud a dheiscint in éon cluiche tá réiteoir an son ag leir leis na mair agus tá stade fada go leor chun a bheith buing an só braham i gcionátha gad ní léon bhogah feice go fóil agus ní maithe sin, ní má le hainge sin éiscint. Réiteoir Ceathrú an sogadtí an taobh. Himmarthóirí an son go léir leir le chéile comá. As de glurg Síntáin an so chumá nílas go bhfuil ochar cear an so ach beg Cluiche cinnte ag tastáil Ansa ar chlár na scór, ceithre cúlín ag Kyle Dara, 3 cúlín ag an Iarmhí ach beg golóir ama le chur ag Dara an chéad leathan sa sé TJ Nolan is tólam atá sínta an córa tá fuit a gomsa an son tá na himmarthóirí ar fad i me heisteach go dtín taobh hawl agus mar dermse tá plan éigeandála inis chur i gríochan sa i gcionn Átha gad agus Tá dochtóirí agus lucht Leiche an son amachar barc ní hastín nó aige é sin na dheiscint ag éon cluiche agus bhíon cluiche Harb a Spórtúlas am de chitriú níos móna éonar eile níoch Míchéal a bheith macánta ach bula de cheann atá fuit an son a méid atá ráid an so tá na Síntáin a dul isteach an son agus mar dermse fear Kyle Dara TJ Nolan tá Sínta an son beg mail cinnte agus beg mail a gcóir tamil golóir an ságus an Cluiche á chur air. Is féidirling ará a thaobh scóranna de go bhfuil sé íseal go maith tháinig an chéad scóir an Iarmhí tréis sé nómad agus bhfuil scathalaigh aimsiú iarracht gáfhainte dómh siúd. Son Kyle Dara thug sé 3 nómad díag ortha an chéad ceannach aimsiú is sin na teacht ó Ronan Kelly agus an son 3 ceang as a chéile ar fad Kyle Dara agus well iad inúachtar an son Jimmy Lynch ó Cill Ronan Kelly ó Cill agus an son Cionn Coucher hiirecht anna bha chomá chun iad a chur an tosa ceithre cúlín in aige 3 agus mar heas an cuasaí antach an gortú mar dermse TJ Nolan tá sínta agus Cluiche le chur ar siúd antá. Slua tost an son mar ní hastín ó aige gortú mar seo dheiscint. Lucht Leiche go léir iste gabhain agus tásúlatí going go meise go bra ach ní mór dómhan is bheith an airach nuair bhíon gortú cligan i gceist agus mar atá going an Ceannais. Réiteoir dul seach leir le go hainge agus sé dechar ar marthóirí eile chomá mar bhíon duine sínta garta ní hastín aige sin na dheiscint
brahan si dé ní bhanan sé leis an gléthe agus an bua agus mar sin agus dad seo ach le leas an duine agus sin an rud is táchtaí ar fadar fadan tá siad chuna bheith cinnte sulla agus si dé go me sé go breá. Tá go leor dochtúirí agus luchtláise stigeann. Mar derm se beg Milan sa her tamlín eile. Díag ar níag tá bogal le feiscin de sigáin is maithé sin Síntáin mar derm se tócamach an son ach tá sé creatú go sigan son agus beg Milan son an rudas táchtaí ar fadan is na go me se go brá tá sé le buintin son den farc agus an Lochland an son ar cúla basta ach beg gá an farc ágant agus a héh cuasaí slánta de me cinnte go me gur dul chun na háirlinge agus go dtí nóspadéil an tá tránóna ach bhí Lochláis go léir sigáin ar an tart neacha céir de hála ach cúlamar sais tarint na rud éigent agus mar derm se TJ Nolan chun an farc ágant an tá. Oberfach na physios agus Lochláis an tá tá sé fágan na parca tá sé creat ach tá sin na gúiseacht sin na príomhrod tá sin na gúiseacht agus sin na rud is táchtaí ar fad tá sin na gúiseacht agus mar derm se TJ Nolan tris an farc ágant an son agus oberfhaidint ag lucht an leiis an tá chuna cinntu go me sé sláán fágan na parca. Nis an action ag glenúnta raig tá mid beidir ceire na cúnomad an tá de bhail agus well ó héh clár na scór. Ceir cúlín ag cael Dara trí cúlín ag an Iarmhí agus an Iarmhí gur teachtamach leis gán áirithe sá. Puirt sé isteach a cintear i marthirí ach ag a Dara rud is táchtaí inis ná go mbeidh TJ Nolan go brá agus na cúnamh dé beg. Seachú inis an Iarmhí tá farca gar súsráint amach an son ar derm se bhí báisteach tharbheith tram níos túisce agus an Iarmhí gur teacht amach. Scóir nach go siúd 8 nóméid díag ó hin dachar sin na Craobh tá si dim heas an cluiche chuid bha trí cúlín dúnach ag cael Dara agus well an ceann so good ar náis go an sonna cá tinna féinna gricin le cúpla nómad an nús go cinnte ceann áling ibar tríd ach róád ag a Dara obair le déanamh an cúl bara obair le déanamh sigan son ag James Míchéal agus ag a Dara cic séir isteach neach mé mórrán an son tá sé gur ceann mar a thógant agus ní dul go gadóigh an réiteoir sin tá sé dul ar náis agus sin na thógant a ríist agus well Bhí a bheisneach aige tart féin ceann mar an son an fáiste chraim sin ar náis an tá an deis ag cael Dara an fearraspáir sin a bhéadú ó róán eile. Tá sé gur an lína bán sin a haringt is réigen go bhanig an peint ar an talamh híos leis an máist agus tá slach a riil go láidir inis. Seachún iirecht ó Jimmy Lynch for sé cúlín amháin cic séir níos luatha. Sé gitóg ba sé gur an ceansan a rórú haran trasnáin. Iireacht aige na muir ag fearad thoisige tarna cúlín má se ag Jimmy Lynch agus gá cúlín inis idir na fórna ceir cúlín as a chéile ag cael Dara tan fáisteach seo tharbheith trauman san isis. Sé ceann ar an lína tá níormhí tris leanú go móras an gléthe seo agus aíonn le feiscin tar na cicin amachchatá tá bocht go má le den nómad an nús seachún cael Dara ag círig tríoch maith chuir leis a géad lehanantá
Tá mé cúnóid os Cionn an trucha a chuinnig raibh an drochirtú son sin cúis na muile níos móla éon rud eile sa se chun Cail Dara rís Cluiche má curlí chéile right mór glár na Peile can sa sleanathe trí ó sár obair an son iireachtar cúlach tá sé meach le haid kicú féidir agus dahad bhí seans glórver is stigan son beidir in céiteis cartar cúil seánóna ag beag iireacht cúlvéidir agus dahad ag Dara le teachta Cail Dara agus na canéalacha i dul ó olc gohol chunsa. Nis Cluiche testála ar Iarmhí freisin. Se cúg féidir agus dahad le bheith tóca ag Jimmy Lynch gá chúlín ó kick na séirige. Ceansa le cór na cuithe tá beidir ag seán seáil saolas an áil níos móna taú le Cail Dara fé mar bhí an tús an bháisteach seo Harbheith tram agus deis ag Cail Dara curla na cuid so le méid an adóg lehama le séad an tá. Jimmy Lynch an scóir na ó kick séir an is ar a cúg féidir agus dahad tá sé ige sár chúlín an son ag Jimmy Lynch agus is dúbal scóir na going cionn gad. Se sin cúlín as a chéile is Cail Dara. Sin réitóigh fear ar nóir dorní lín cóthe me an áirde a chuoinnig raibh mail sách fada don chuirtú sin a fiú TJ Nolan sós agus sin cúis gúil mé gimmert níos a dhéanaí insan le ansá. Se chuin is Cail Dara tá sellver fada chun is le Ceathrú clíc. Fear na Iarmhí sin an son. Cnéalacha bocht an tá gcónaí. Seach sa lár, se chun a ríist Callum Keaveney. Iirecht ó Callum Keaveney, well, ceann san ag Dara ar yes agus ar fóríl sin 8 gang de seansan an is ar fóríl agus for Christóir Ormsby buile an son tá sé neisir na cosa ach leis sin an adóg lehama séadra 8 nómados chun an trucha tá Cail Dara brásás na iad dul seach chun tosig ag an rise anna chríoch leis an den nómad Ceathrú clíc deir na glótha an sá a chilín dúil sé dul seach chun tosig ag leham agus an scóir lehama má se a cionn gad siad Cail Dara nótar sé cúlín a chasúd trí cúlín ag an Iarmhí. Fanna gin tá búchhaintín céad le heagta agus action ile an tarna le an bhail. Asmod an stú an council ó scathe le taistal agus tá sé ige gáfuointe má se ár scóir an son ag bhfuil scahal se chuin is iirecht Ronan Kelly leis an deasóg tá council tóiste go maithe cúlín amháin a bheith ige agus commission tá cúntas Cail Dara le cúpla nómana nús agus fán ratha ortha iirecht an tactaisteach an son agus tá sé sin go háling Haran trasnán an son ag an lán tosaí
now. And so I can know God tan kinne tóg an réitor Ian Howley nachfuil an fort seo magalóir agus tan kinne déantanis an cléthe chur Míchéal má se níomheh na fórna taachtamach an tarna and so I can know God séna go trí a bheanna an ris a bhídra chuirtú comanda TJ Nolan samgur gortú ar a chosníos mó éon rodile an tan far go an tris dul ó go hol de tamlína nús na sé tris bheith anna luchar fad agus má se beag lá eile ag tastal chun na fórna seo agus scarún tonna chéile má se Ian Howley trisrá nachfuil an fort seo sábháilte agus é Míchéal an scóirteirigh tris lethir a clic sé ag an trí ach beag an clé omláin le himmert Laighean tamach an so. Asmod an stú an council nó scathe le taistil agus tá sé gáfuointe má se árscóir an son ag bhfuil scathail se chuis iirecht Ronan Kelly leis an deasóg tá council tóisle go maithe coolíháin a bheith aige agus commission tá cúntas caildáir le cúpla nómna nús agus fán ratha orthe iirecht an tactaisteach an son agus tá sé sin go háling Haran trasnáin an son ag an lán tosaí